Nederland, o Nederland, je was bijna kampioen. Maar die rotte stom Spanjaarde, hè, die sangriazoepers, die paellapikkers, die höbbe strontjelök det de Nigel de Jong neet in vorm waor. Ich wil ouch mit geinen eine Spanjaard mieë get te make höbbe, hè. Want det Sinterklaos nog ooit eine kier riskeert óm bie ós aan de deur te kómme, dan trèk ich 'm zien eige zak euver de kop. Mer noe, hè, noe, kómmende zomer geit 't gebeure, hè. Holland Europameister, Duitsland Jägermeister. En det weurt gehaje in Pole. En alle Poolse minse wille zelf gaon kieke. En daorum begint 't pas half juni, hè. Dan is hie 't sperjeseizoen aafgeloupe. Jao, allein mót ich 2 oer veur elke wedstrijd van Oranje al in 't stadion zeen. En dan mót ich 't hiel speelveld volligge mit oetgevaaide gezètte. Van Marwijk haet gezag: op papier kinne v'r van ederein winne. Jao, en ich oefen noe al de ganse daag de leedjes die waat v'r van de zomer mótte zinge höbbe. Want vanmiddig ónger 't wanjele höb ich det leedje nog geoefend van: "Het is stil aan de overkant, stil aan de overkant." Kump mien vrouw neve, zaet ze: "Jóng, doe löps hie taengeneuver 't kerkhof." Nae. Nae, en ich bön neet allein gek van Oranje, ich kiek nao alle voetballe, hè. Ich kiek ouch elke zaoterdig nao de Bundesliga. En det is veur mich 't sjoonste waat d'r is, hè. Dan verluus altied de Pruuse, hè. Jao. Jao, voetbal is ouch veur ederein, hè. Want bie ós, bie de voetbalclub in Beesel, höbbe v'r zelfs 'ne ougarts, hè, dae traint de pupille. Ich kin mich ouch neet veurstelle det emes totaal gein verstandj haet van voetballe en det se Ajax-supporter bös, hè. Waat 'ne kraom bie Ajax, hè. Jao, in plaats van André Kuipers hawwe ze baeter Cruijff in die raket kinne zitte, hè. Want hae is det gewend óm in de ruimte te lulle, hè.